Robert, tundub, et sellel hooajal te olete asjad edukalt paika saanud, kõik sõidurütmi, tehnika. Kuidas sa võib-olla tänase päeva ise kokku võtaksid? Ma arvan, väga hästi läks tänane päev, et ilmselgelt Läti kaksikvendasi me ei suuda võita mitte kuidagi, et kvalifikatsioonis teine ja nii esimene kui teine sõit ka, et läks hästi. Aga kust on tulnud ikkagi see kiirus, et tänaselt etapilt kokkuvõttes võtta teine koht? Eks on natukene saanud see aasta rohkem sõidutunde ennem, et eelmine aasta praktiliselt siin tehnika poole pealt ennem esimest võistlust oli ainult 4 tundi, et nüüd on juba natuke rohkem, aga ma ei ütle, kui palju. No esimeses sõidus te saite kohe vendade Lelbardide järel siis stardist minema. Kuidas sa võib-olla teise sõidu stardiga rahule jääd? Ei läinud nii hästi, ei jää väga rahul, et kuidagi ei saanud üle puu nii hästi tulema kui esimene start. Aga tegime oma töö ära ja saime karingust ka lõpuks mööda. Esimeses sõidus ma vaatasin, sa vaatasite päris palju selja taha, miks nii? Ootasin, kuni sõber tuleb. Eks endal oli ka väsimus peal juba ja pidin kontrollima, kui kaugel järgmine konkurent on, et kas ohustab või joosta. Aga tegelikult sa lõpuks suutsid ju väga turvalise vahe sisse sõita. Ja, suutsin, et ei läinud nii raskeks, kui kartsin. Aga teises sõidus teil oli ka konkurent Ülar Karinguga siis kõva pusimine. Ja oli küll, et proovisime nii lainete sektsioonis kui ka siin ennem siis, kes teab kiviõlihüpet, kasahüpet. Aga kuidagi leidsin koha ja olin kiirem ja saime tehtud. Kus see koht siis lõpuks oli, kus sa tast mööda said? Esimene mäest allatuleku kurv. Kuidas tänasel päeval oli Kiviõli rada ette valmistatud? Rada oli valmistatud hästi, aga kuidagi siuke väga mehine oli seekord, et minu mäletamist mööda ei ole nii rasket teist sõitu raja poole pealt olnudki veel. Kas sulle üldse profiili poolest sobib selline kiire ja kõva rada? Ja meeldib küll mulle kiire rada, aga Lõuna-Eestist nagu me oleme, ega meil seal ongi ainult liivakünkad, et meil võib-olla Vaabin on siuke kõvem rada, aga seal väga trennis ei käi korvid ja et muidu meeldib küll. Mis sa arvad, mis oli tänasel päeval teie edu võti? No kindlasti esimene sõit oli hea start ja teine sõit oli tekkis siukene sisemine viha, et peab mööda saama ja saime mööda. Igal juhul palju õnne veel kord siis korvide teise koha puhul. Aitäh teile!